Peue neukheun Nabi? Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that ka Bilal. Han ék lôn grak lé tuboh lôn Bilal. Peugah bak Abu Bakar yue dong imum geulantoe lôn. Neuplueng Abu Bakar u masjid sambilan neuklik, neuplueng Bilal u masjid sambilan neuklik Abu Bakar. Neupeugah lé Rasulullah, Nabi leumoh sakét han ék neubeudôh. Geuyue dong imum suboh bak droeneuh. Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, karu lam masjid, deuh deungoe su keudeh bak rumoh Nabi. Nabi dari sakét bangkét, neumat lé Ali, neumat lé Fadal, neupangke Nabi lé dua sahabat neuba u masjid. Lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong para sahabat. Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe adalah uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Nabi geupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, trok malaikat Malik Maut bak rumoh Nabi. Neuthok-thok pintoe rumoh, "Assalamualaikum ya ahlul baitin nubuwah." Nabi peugah bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, jamé istimewa ka trok." Dikala neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, meukhot-khot tuboh Fatimah. Dikala geukalon sosok jamé nyang teudong ikeue rumoh Nabi, seakan-akan tuleueng ngon tuleueng ka cre-bre bak tuboh Fatimah. Seakan-akan asoe ngon asoe leukang bak tuboh Fatimah. Dub nan teumakot Tuan Fatimah, "Ya Rasul, han lôn jeuet tamong ayah, hana lôn turi ayah. Lôn kalon gobnyan teumakot lôn ayah." Aneuk, bék gata teumakot neuk. Barangkaho gata jak, barangkaho gata plueng di ujong perjalanan kehidupan. Tanyoe meurumpok ngon aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan nyang pinah keuseunangan donya. Aneuk muda nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail. Neujak malaikat Izrail neuduek bak ulée Nabi, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" "Izrail, meunyoe memang nyoe peurintah Allah, teubuka lebar pintoe idin. Tapi pakri umat lôn dikala lôn hana lé, pakri umat lôn Izrail?" Muhammad, bék tahira umat Muhammad. Nabi-nabi awai beserta umat-umat nabi awai han jeuet ilée tempati syurga sebelum dirimu dan umatmu masuk syurga. Baru Nabi senyum. Neulakée idin lé malaikat Izrail, "Muhammad, tapeuidin lôn gét Izrail." Nyawöng Nabi dari ujong aneuk aki neupeuék, neupeuék, hingga nyawöng Nabi bak pusat. Watée nyawöng bak pusat Nabi neumarit, "Izrail, tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat." Neuseuôt lé malaikat Izrail, "Muhammad, 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut ka neupinah lé Allah hana bak tuboh gata." Bak watée nyan mak Nabi geumeudoá geutanyoe, "Ya Allah, neubi keusakitan sakratul maut nyang na bak umat lôn, ya Allah. Bék neupeuduek bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak tuboh lôn, bék irasa lé umat lôn, ya Allah." Dub nan sayang Nabi keu geutanyoe umat. Nabi hana lé ka leupah neuwoe bak Allah. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layeng hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka tahong, sare neurok ie mata. Lam Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya Rasulullah. Neutinggai donya tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak sahabat, neukeubah bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam dikeue mata geutanyoe lewat peujuangan ulama-ulama nyang geumeuudeb bak akhé donya keuneuk kiamat nyoe. Lôn tanyong bak droen, hai ummi, Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyoe seulaku beuntuk titipan atau amanah daripada Rasulullah? Meunyoe memang Islam nyoe amanah Nabi, tugas kita sama-sama menjaga Islam. Islam bukan tugas teungku tok. Islam kon tugas peureté abu-abu tok. Islam tugas kita sebagai penganut Islam. Jaga Islam. Islam nyoe mak ka mundur. Bada'al Islamu shibran bi shibrin. Permulaan Islam nyoe sejengkal demi sejengkal. Teungoh akan trok juga shibran bi shibrin akan mundur. Neukalon uroe nyoe, cukup rayeuk perbedaan ka sesuai ngon hadis Nabi. Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Islam hanya tinggal bak KTP. Betapa banyak penganut Islam, tapi sedikit mereka yang paham tentang Islam. Betul? Cukup jeuet ureuëng Islam nyang na Quran. Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Beutôi bukon? Nyang malam nyoe ci peuduek i luwa idéh meja untuk tes baca Quran. Nyang jeuet baca Quran jak woe, nyang han jeuet tinggai lam dayah. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Le tinggai. Bék tapeugah saboh gampông, dum calon tuha peuet lapan droe peuet droe jak u kantô tes Quran dum bangai. Nyan hanya lapan geusagai geujak, peulom saboh gampông teuteh. Kok jai nyang han jeuet. Hai jeuet-jeuet ngong tak malu, na meunan soe jeuet. Thom mom bo keumom bohom. Ha, beufaseh pat tacok hana. Keujeuet mak meutuwah ho na abang lôn. Islam ka beurubah. Meunyoe jameun rata meulasah malam Jumat aneuk muda meusapat menghidupkan syiar, nyoe bukon. Udeb di dalam kaya. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Rata meulasah. Tajak u gampông blah deh. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Nyoe bukon. Ureuëng nyoe na mantong. Ada ya? Lôn kupeugah meulasah. Tapi hana mandum kan ya. Meunyoe beurajih aneuk muda rata meulasah item bang Maghrib ka hana item suboh, ôn Maghrib item. Uroe nyoe mak nyang adan bak masjid bak meulasah di Leupu nyoe ureuëng tuha peue aneuk muda? Ureuëng tuha ngon aneuk, ma ureuëng tuha adan ék paih. Deungoe keudroe na. Geujak Maghrib meulasah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayu. Nyak reutak, teuga azan suboh kan jaga teuma teungeut. As-salatu khairum minan naum. Seumangat Islam nyan model. Tapi meunyoe aneuk muda azan, masya Allah, dia ku praktek. Lé ék musu mantong. الله أكبر، الله أكبر. Mangat, Wan. Awak merdu. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Meunyoe aneuk muda tem pakok Islam, Islam akan bangkit. Tapi meunyoe aneuk muda meuatret-atret bak agama, agama nyoe han akan maju. He aneuk muda, aneuk muda bèk lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bèk lagèe u groh, ie bèe cueng asoe-asoe payah boh. Imum taraweh aneuk muda, mangat peue han? Hana teurasa 20 rakaat, beutôi? Saf lurus rapat. الله أكبر. Aneuk muda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Sampai waladdallin. Contoh hai. Watèe amin raya su peue han? غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Pakon makmum raya su? Karena imum raya su jeuet geupancéng makmum. Karena imum muda. Meunyoe imum tuha kiban geupancéng, geupancéng patah. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Nyan irama taraweh, irama taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Aneuk muda lé itong seunai jingeuk lam meunasah. Soe dai imum? Oh, Teungku Daud. Oh. Meunan lah kira-kira. Meunyoe meunan, siapa yang menyelamatkan agama? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan udeb, tanpa beuet Islam mundur. Meunyoe meunan peusan ulôn bak malam nyoe. Peugöt beuet, Abi na i dayah, adak jeuet gata para pemuda bèk malèe teuh. Tajak keunoe u dayah, tajak beuet. Nyoe adak jeuet lôn mohon. Alhamdulillah tokoh na mandum. Neupeugöt saboh peuraturan gampông, bèk ilèe keu ureueng tuha, bèk keu aneuk muda, keu aneuk SMP, SMA. Peue treuk peuraturan gampông, aneuk gampông nyoe SMP, SMA hareuem éh di rumoh. Teken peuraturan gampông, apabila meurumpok aneuk miet SMP, SMA, beujeuet tegur, yah si A tegur aneuk si B, yah si B jeuet tegur aneuk si A. Tanyoe nyang muda-muda, takalon adoe tanyoe nyang ijak sikula SMP, ijak sikula SMA, tapi malam wét-wét hana ijak beuet, jeuet mat bak geulinyueng, hu keunoe u dayah, wajéb éh dayah, jak poh 6 seupôt, woe lheueh beuet suboh, i teungoh 7, woe sôk bajèe jak sikula. Peue treuk manfaat? Nyang peurtama, irumpok jamaah Maghrib, nyang keudua, iék beuet, nyang keulhèe, itreun beuet poh 10 jamaah Isya, nyang keupeuet dimulang, nyang keulimong ijamaah suboh, nyang keunam iék beuet lheueh suboh barô ijak sikula. Nyoe ci neupike jak sama-sama, hai tokoh-tokoh, hai masyarakat. Neuduek mufakat dayah leupah raya. Meunyoe hana neupakoe keu droeneuh, bèk neuharab dayah nyoe maju dan bertahan. Meuseu uroe nyoe nyan balèe ka tabeuet, alah soe nyang jak jok beuet, jak jok laju. Nyang keureutak nyan cuma jak beuet reutak nyan na. Bangkang misai-misai bacut ka hana ijak lé. Nyan meunyoe peumikiran mantong lagèe that, soe nyang jak-jak, insya Allah nyoe dayah la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Tapi meunyoe tem dukung lé tokoh-tokoh bahwa SMP SMA tapeuwajéb, wajéb éh bak dayah, peugöt bilék, kubu, nak seulamat generasi ke depan. Insya Allah dua manfaat, generasi berakhlak, dayah lam gampông maju. Aneuk miet uroe nyoe hana adab lé cupo. Ubit-ubit lôn, jak sikula SMP, lôn pura-pura piep rukok. Deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok. Ya lôn geupeugah bak ayah lôn, aneuk miet lôn nyoe, Pak Geuchik, bri rukok sibak. Keukhé keuchik, manyak-manyak rukok, bèk sok that péng gampông kok jai, hai kheun. Lakèe meu'ah. Ya, aku, beutôi lé peugah. Ilôn jameun woe sikula dari Meureudu Pangwa 2 kilo ngon tapak. Wiet pucôk keurundong gob geulawa bak maplam gob. Yo, hoi, peugah-peugah, meuplueng beureutoh. Acik heu-heu aneuk miet nyoe. Woi, peugah bukan. Kursan. Nak jok lam poh maro dah. Ilée ka trok buah na. Tapeugah neuk bèk main TikTok hareuem pulsa, paket-paket lôn, apa urusan lo? Inilah pemikiran nyang geukheun dengan pemikiran, peue kheun bahasa uroe nyoe ka tuwoe lôn, liberal. Nyoe akai tanamkan pemikiran liberal. Aneuk hanjeuet dek-dek lé, "Mama, bèk dek kakak, kakak udah gede. Dah bisa pilah sendiri kehidupan." Ka terjadi bahasa nyoe. Hati-hati. Idroen teungku bèk neuatô lôn. Neuatô syeuruga droen, neuraka lôn, urusan lôn. Ka trok uroe nyoe. Bèk neupeugah hana. Nyoe musibah ukeue nyang tahadapi sama-sama. Singoh neurasa keudroe bak aneuk droen. Mak bèk neuatô lôn, lôn ka rayeuk droen atô droen. Ka trok nyoe neueu hana patéh lôn. Neutak tanda. Meunyoe kon bèk neubi jak lé kèe keunoe ukeue. Nyang hana soe undang, mana jak man? Insya Allah kadang jadeh keluarga Teungku Taufik, Teungku lôn jak andre. Ya. Ya, kalau peugah lôn gurèe jak aju keuneuk bèk that. Donya karab kiamat lôn lôn, ha. Jak aju. Hai lôn kalon putéh ganteng lôn kalon. Dok tahu dua aku. Lagak gaya baju ganteng lôn urang. Bukan lah nan deungoe lé, ya. Ya, mak meutuah ureueng syik lôn. Maka hana laén ureueng jak jok aneuk u dayah deungon jak beuet meurumpok ileumèe. Nyoe lôn peugah mak bacut. Na hawa neumak aneuk beusaleh mak? Na neumeudoa-doa beusaleh? Na saleh kah? Na teungku saleh péh pineung ruwok. Uroe péh malai ruwok. Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh, soleha. Na tom neumeudoa meunan? Ya Allah, teungku kumeudoa na, tapi pakon hai tem saleh. Neumeudoa beusaleh rayeuk bak cetak salah. Saleh nyan cetak, salah pih cetak. Lagèe ureueng peugöt boh lu, boh manok mantega tupông saka. Lheueh neukapuk neupasoe lam cetak boh lu, peutamong lam open, teumasak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupeutamong lam cetak bhôi, teumasak boh lu peubhôi. Adak neumeukoh, "Ya Allah, walau cetak bhôi, beu keujeuet keu boh lu." Hai tem. Nyoe meunan cit, hawa aneuk beusaleh, teuh uroe meuwèt-wèt gampông, pane saleh. Hai, ijih malém nyan ka lagèe kurab. Meunyoe kurab jeuet peutreun. Tinggai sok ija krông ureueng kurab, kurab keudroe. Saleh neupiké item nak alah bak kusok ija krông abi nak saleh ku. Payah jak beuet, jak jok aneuk u dayah, bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan. Bubeuleuleu, eungkot beucut-cut, sikula beuna, akhirat tatuntut. Bubeuleuleu, eungkot beucut, sikula mita, akhirat tatun. Aphai, jak sikula bèk ipeungeut lé gob, kheun. Jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Gadôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabe-sabe theun peungeut bak gob. Aphai. Nyak nik meunak, mek meungeut nengok, nyak meuk, mek meungeut ngok, aphai. Hana patéh mak, meusé jak sikula tok-tok. Tanyoe ka hai peungeut lé gob, gadôh peungeut-peungeut S1, S2, S3 sajan tu. S1, seukut. S2, sawit. S3, sampoh. Seukut, sawit, sampoh. Abéh péng nanggroe tapajoh. Nyoe pakon? Pakon hana iduek rasa ya keu Allah? Nyang keujeuet bèk na lam ulèe lé ureueng jak beuet hana masa de, nyan haba bangai. Hai, nyoe curhat yuk. Lôn mak kan, nyan hi meunoe, hi tinggi-tinggi meunoe kan. S2 kujak sikula, beuteupeue. Ya, ya jeulaih. SD, SMP. Tamat SMP di Meureudu, lôn jak beuet u Bireuen Darul Istiqamah Abu Kasem TB, Allah yarham. Sithon, 2 thon, 3 thon di dayah meuhi phét. Ilôn sigohlom lôn jak beuet tantangan cukôp rayeuk, cukôp rayeuk. Blah keuluwarga lôn, blah mak lôn, blah ayah lôn hana teungku. Sehingga geukheun, bèk ilèe ka jak beuet ka peutamat SMA ilèe. Peulaén nyan treuk na ijazah SMA. Adak lheueh ka beuet ka cok ijazah na pat ka keureuja. Sabab muphom gobnyan meunyo hana ijazah deuk teuh. Teunyata uroe nyoe nyang brat deuk maken le ijadah maken le deuk. Meunyo hana deuk hana hiuet péng gob, tanda deuk keu hiuet péng gob. Nyoe na ka beungéh lam kawan, yakin ku dah aku. Ha, mah, ida pike kureueng beungéh, ha. Teutap lam kawan tulô tot na tuléh putéh ulèe, ida pike, ha, mah, ida. Bukan lé. Ijak ayue buet sithon dua thon, ya Allah, mak badan lôn ka lagèe nyoe, lôn sabé that bunoe ho teungku protokol bunoe. Nyang kubeunan lôn, kopi jun, kutôi kupeugah. Nyang na ék asoe bacut lam buleuen Molot, abéh Molot itreun lam bason. Oma neukira kok weueh lôn pajoh bu ngon mi, sarimi, indomie, pop mi, mi geulah. Sibuleuen pajoh-pajoh mi, timoh tungok bebek boh u kumong. Kurab meusaboh tuboh hana sit tinggai dayah mi hana kurab. Nyan teumalam. Beudôh éh beungoh geureutok jakrong keureupeng kurab mandum. Nyoe hai likot nyoe jaroe peureunah mak hanjeuet lôn pajoh bu, likot hanjeuet beuleukab. Nyoe nyang bang gata man alhamdulillah malam nyoe glowing. Jeuet pakèk lah. Engku kok pet mak tapajoh bu teumon, beuna kupajoh bu teumon bu-bu. Lé kuab bu rayeuk, kuab bu-bu ku ko, ko ku. Luda glah peuet lôn beuet dong jeuet keu Syekh Dike. Watèe jeuet keu Syekh Dike dayah lam kota Bireuen, peue tanyong manyang keu meulayeue nyan jisupat eumpeuen tok-tok geulai. Dike teugonyong, dike teugonyong, peucicak aneuk miet, peucicak ma aneuk miet, oh ma. Oh, peutujuh uroe-uroe ka mulai glah peuet lôn beuet lôn pajoh si manok sampai malam nyoe. Malam nyoe hana kumat si manok mubacut pih. Deuh kuungkot keudeulieng nyoe. Kira-kira, kira-kira, ha, mana, ha? Ada pajoh lé, kolesterol. Asam urat, asam lambung. Nyan mak meutuah nyang keujeuet mak bèk peugah-peugah ureueng jak beuet hana masa de amanah gurèe lôn keu lôn, lôn peugah bak droeneuh nyoe ingat ngapai. Raseuki ureueng além lagèe geupinah ôn kayèe, raseuki ureueng jahé lagèe geupinah batèe. Nyoe mak, nyoe ôn kayèe, iyup ôn kayèe na péng 100. Nyoe batèe. Iyup batèe na péng 100. Soe mangat tacok péng iyup batèe ngon iyup ôn kayèe? Ôn kayèe phui kan, nyan meunan keuneuk peugah. Mah cakap ureueng syiek tanyoe kadang-kadang geukeureuja dari beungoh poh 8 sampai poh 5, gaji 150. Gurèe tanyoe geuseumeubeuet lheueh lhôi teungoh 3 keu poh 4 padub amplop. Ha. Meunan lah kira-kira. Nyoe kan peugah keu amplop. Kamoe hana pike seudeukah, ka ibi, ibi, hai ibi, ibi. Peugah buet tu meunan. Meunan lah kira-kira. Hana pike keu seudeukah. Nyoe dak abi, abi ya, abati ya. Hana pike keu seudeukah nyoe. Sekali pike media mandum, pike lom. Engku, ilôn geudidik lé gurèe lôn, lé Teungku Faisal tadi, neuk abu-abu ileumèe geubi keu ureueng. Dub ya ibi seudeukah keutimang itu dak beukhem-beukhem got 2 jeuem, dik ibi seudeukah beungèh. Maka ilôn hana beungèh ku. Meuseu kuat dakwah ibi seudeukah 500, alhamdulillah. Teuma teuingat lôn sagai paki dijeuet bi nyan sagai teuingat lôn. Nyoe hai. Man manusia kan jeuet teuingat kan? Hana deungoe lé nyoe. Mak yak jok aneuk uda. Nyang keudua bahasa gurèe lôn putra. Ureueng jak beuet além jeuet keu peugawée Allah, ureueng jak kuliah sukses jeuet peugawée neugri. Peugawée neugri watèe buleuen meudum gaji, peugawée Allah hana meudum tapi dum. Peugawée neugri watèe buleuen meudum gaji, peugawée Allah hana meudum tapi dum. Ingat lôn kiban cara uroe nyoe watèe muphom. Na peugawée gaji sibuleuen 5 ju. Kamoe teungku simalam. Hai, meuteue meunan, masalah pane nyoe kan? Ha. Nyang keujeuet ilôn lôn kalon mak uroe nyoe, alhamdulillah kan teuka boh Allah bri moto lôn rumpok, padahai lôn ureueng gasien mak. Mak lôn hana beuet, yah lôn ureueng laôt, dudoe glah lhèe lôn jak beuet, ayah lôn ka hana geujak u laôt lé, makan mata hana paih gét deuh. Tinggai geumubuet bak neuheun, bak krông geumeucari rezeki keu lôn, alhamdulillah, ék lôn ék moto mak. Walaupun moto-moto thon awai, pat idéh lôn beudôh nyoe. Innova warna putéh thon 2015. Lôn bangga walaupun 2015 pakon plat warna itam, ata droe ku. Awak tanyoe nyoe moto Pajero tapi plat mirah ata gob. Maka amanah lôn malam nyoe, meunyoe pengen aneuk beusaleh, yak jok bak da, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku teungku imum. Ku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan. Hana pun nak bangga-bangga ka aneuk payah sikula meuhai teubi Allah, ipajoh ata gob. Jeuet keupada sikula habéh péng-péng boh Herod. Taboh panitia masjid, busoe-busoe masjid pajoh. Yue bloe busoe 12, busoe 10 iboh. Yue mar-mar 1,2 juta, peuék bak bon 1,3 juta, hom. Beutôi Teungku, maka neujak jok aneuk udeh, na deungoe mi. Ya, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Na hawa mak meunitée teungku. Iji meunyoe hawa nyoe nyang duek-duek keu lôn nyoe. Cak mi mata kawé. Yue ba bak Abi Samad Langa. Blung. Tambang kawé bang thon. Iwoe keu bang kakak, "Alhamdulillah mak ka beuet mahli, kenyang udah nyang." Na soe galak, gohlom singoh kita beutôi. Ngak, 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 ada yang beutôi soe galak. 7 thon ibeuet keu bang kakak. Alhamdulillah mak. Na ureueng lam pusaka nyang gurèe pujian lôn. Ngon pakon man? Geupeugah, galak keu lôn. Nyan watèe ka ikab takareue, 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 iwoe teungku rumoh. Hana bangga teuma teungku rumoh. Ya Allah, seumayang Maghrib meujamaah, keu bulan droe lakoe hana lé almarhum. Tinggai sitok ngon dara meulintèe dari mu. Allahu Akbar. Peurumoh teungku likot. Allahu Akbar. Mak tuwai sampéng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi mak tuwai, ya Allah. Almarhum yah awak nyoe hawa aku meusigoe ta lagèe nyoe. Geukheun lé mak tuan ladé-ladé kheun. Adak mantong muda aku, kan geusinyak kujok, keudroe kujok. Lheueh saleuem meulintèe dai mum. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Meulintèe baca doa han teuharu teuma. Takheun amin seudeh-seudeh han keu nyan. Ulôn meulintèe su cukôp lagak. Hana hawa nyoe mak. Oi, hana hawa nyoe. Imeudoa lé meulintèe, ya Allah, musok-musok deh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syekhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Salam sallimna wal muslimin. Ya Allah ya Ghaffar ighfir lana wal muslimin. Ya Allah ya Rahman irhamna wal muslimin. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah.